ամէն հինգշաբթի հոս մշակոյթի շաբաթ ամիս կ'ունենանք։ Այնպէս որ ամէն հինգշաբթի հոս հայերէն կը խօսուի, հայերէն կ'երգենք, միասին կը հաղորդակցինք եւ բոլորս կը սիրենք հայ ըլլալը։ Այնպէս որ անպայման լաւ բան է հոս ներկայ ըլլալը եւ Տէրը պաշտել միասնաբար մեր ոսկեղնիկ գեղեցիկ լեզուով։ Կատիա քոյրը Էօրէքճեան ծնած է Սան Փաուլօ, Պրազիլ, Կարօ եւ Անի Ահարոնեաններու ընտանիքին մէջ, ունի երկու քոյր եւ մէկ եղբայր, եւ բոլորն ալ յաճախած են Հայ Առաքելական Եկեղեցւոյ դպրոցը Սան Փաուլոյի մէջ։ Կատիա քոյր Յիսուսը ընդունած է իբրեւ իր անձնական փրկիչը 11 տարեկանին։ Եւ 15 տարեկանէն մինչեւ հիմա եւ վստահ եմ մինչեւ խոր ծերութիւն Տէրոջը պիտի ծառայէ եկեղեցւոյ մէջ տարբեր գեղեցիկ իր պարգեւները Տէրոջը համար գործածելով։ Անիկա եղբայրութեան եկեղեցիի մէջ երգերով, նուագներով, Աստուածաշունչի ուսուցանելով մանուկներու ծառայած է եւ կը ծառայէ։ Ուրեմն իր պսակաւոր արհեստից եւ մագիստրոս վկայականները ստացած է հաղորդակցութեան եւ կրթութեան մէջ։ Եւ միսիոնարական արշաւներու մասնակցած է, ըլլայ Պրազիլի տարբեր նահանգներու մէջ, ըլլայ Հայաստան, ըլլայ Եւրոպա, այնպէս որ she has been all over the place։ Հիմա մեր սիրելի Սահակ Մեսրոպի մէջ անիկա կ'ուսուցանէ քրիստոնէական վարժարանին մէջը, կ'ուսուցանէ սպաներէնով, կ'ուսուցանէ, պաշտամունքին կ'առաջնորդէ հոնտեղը, եւ ինչպէս անցեալ շաբաթ տեսաք շատ գեղեցկօրէն Սահակ Մեսրոպի աշակերտները մշակոյթի ամիսով մեզի հոս ելոյթ ունեցան, անոր մէջը մեծ բաժին ունի Կատիա քոյրը։ Եւ Աստուածաշունչի սերտողութիւն կ'ընեն ինքը եւ Մէյպըլ քոյր Ակոբեանը միասնաբար հոնտեղի մամաներուն, եւ ասիկա մեծ ծառայութիւն է, սիրելիներ։ Մենք շատ լաւ կը գիտենք Աստուածաշունչը, սակայն կան մամաներ, որոնք շատ քիչ գիտեն Աստուածաշունչը եւ իրենք միասնաբար անոնց կ'ուսուցանեն եւ հոգ կը տանին այդ մամաներուն, որպէսզի աշակերտեն Քրիստոսի։ Ինչպէս բոլորիս ծանօթ է, Կատիա եւ Վաչէ եղբայր Էօրէքճեաններ կ'առաջնորդեն կիրակի առաւօտեան մեր պաշտամունքը, ինչպէս այսօր գեղեցկօրէն նուագեց եւ կ'երգէ ալ Կատիան եւ իր զաւակները, երկու տղաքը, Ջոնաթանը եւ Քրիստոֆերը, պենտ մը կազմած են եւ աղջիկներու երգչախումբ մը կազմած են, որոնք թէ դպրոցի մէջ, թէ հոստեղը մեզի ծառայած են իրենց գեղեցիկ ձայներովը եւ նուագներովը։ Ինչպէս ըսի, Կատիա քոյր Տիրոջը կը ծառայէ իր բոլոր սրտով, ընտանիքով եւ իր պարգեւներովը։ Երբ որ իրեն հրաւիրեցի, ոչ չըսաւ, եկաւ եւ ըսաւ, որ իմ լեզուս դիւրին չի դառնար, ըսի՝ հոգ մի ըներ, մենք քեզի շատ կը սիրենք, ինչ ձեւով ալ խօսիս, մեզի համար օրհնութիւն պիտի ըլլաս։ Եկուր, Կատիա քոյրիկս։ Պզտիկ քոյրիկս։ Բարի լոյս, սիրելի քոյրերս, լաւ է, ուրախութիւն է բոլոր այս գեղեցիկ երեսները տեսնել, ուրախ եմ, որ հոս է Աստուծոյ տան մէջ, ուրախ եմ, որ ահաւոր worship ունեցանք երգեցողութեան, եւ փառք կու տամ Աստուծոյ այս առիթին համար, եւ տեսնել ձեզի, եւ տեսնել Ջենին, Թամար, Նաթալին, որ մեր Bible study մէջ են հոն, Սահակ Մեսրոպ, եւ ամէն երեքշաբթի օրեր, ինչպէս Սոսին յայտարարեց, Մէյպըլ եւ Էմին Ազար, մենք այս մամաները կ'առաջնորդենք։ Եւ շատ լաւ ժամանակ, ամէն շաբաթը անհամբեր կը սպասեմ, անհամբեր կը սպասեմ, որ միանանք, Աստուծոյ խօսքը կը սերտենք, իրարու համար կ'աղօթենք, կեանքի ընթացքին բաները կը պատմենք իրարու եւ իրարու կը քաջալերենք եւ փառք կու տամ այս առիթը որ կ'ունենանք։ Եւ երբ Սօսի քոյրը ինծի ըսաւ որ քարոզեմ, միշտ դժուար կու գայ ինծի, ըսի, ի՞նչ պիտի խօսիմ, տիկինները շատ գիտեն Աստուծոյ խօսքը, շատ իմաստուն են, ի՞նչ պիտի խօսիմ, բայց ես պիտի չխօսիմ, Աստուծոյ պիտի խօսիմ։ Եւ աղօթեցի, ըսի, Աստուած, ինծի տուր, ի՞նչ պէտք է խօսիմ։ Եւ գիշեր մը Աստուած ինծի արթնցուց գիշեր ատենը, այդ ատենը, երկու կամ երեք շաբաթ առաջ աղօթեցի։ Եւ այդ առտու արթնցայ, միտքս կայ Առակաց 3:16։ Ըսի, Առակաց 3:16։ Առակաց երրորդ գլուխը շատ կը սիրեմ, բայց չեմ յիշեր ինչ է, ըսի, ի՞նչ կ'ըսէ Առակաց 3:16, եւ բացի, նայեցայ, նայիմ ինչ կայ, եւ այս համարը կայ, որ հիմա հայերէնով պիտի կարդամ։ Անոր աջ ձեռքին մէջ օրերու երկայնութիւն եւ ձախ ձեռքին մէջ հարստութիւն ու փառք կայ։ Սկսայ խորհիլ ատոր մասին, ասիկա ի՞նչ կը նշանակէ, ասիկա ի՞նչ կ'ըսէ, եւ իմաստութիւն մասին կը խօսի։ Եւ compare կ'ընէ, like, գինին մը հետ, like, եւ սկսայ խորհիլ, օ, աջ ձեռքին վրայ երկայն օրերը, բոլորս երկայն օրեր կ'ուզենք ապրիլ եւ հանգիստ օրեր։ Ուրիշ ձեռքը հարստութիւն ու փառք, ըսի, wow, ինչ աղուոր համար է ասիկա։ Եւ սկսայ մտածել ատոր մասին, եւ Աստուած ուրիշ համարներ ալ տուաւ ինծի, եւ այսօր իմաստութիւն համար պիտի խօսիմ, Յասմիկ քոյրը կարդաց, մեր սիրելի Յասմիկ քոյրը կարդաց այդ Յակոբոս ինչ կ'ըսէ, եւ ատոր մասին պիտի խօսինք այսօր։ Այս աշխարհը շատ բաներ կայ, շատ լաւ բաներ կայ, գէշ բաներ կայ, միշտ կ'ըսէ, եթէ իմաստուն կ'ուզես ըլլալ, ասիկա ըրէ, եթէ առողջութիւն կ'ուզես ունենալ, ասիկա կեր, եթէ դրամ կ'ուզես ունենալ, invest in this, տարբեր advice-ները կու տայ, խրատները կու տայ այս աշխարհը, ինչ պէտք է վարուիմ, ինչպէս պէտք է վարուիմ, որ յաջող ըլլանք, որ երկայն կեանք ապրինք, որ առողջ ըլլանք, որ ուրախ ըլլանք, բայց Սուրբ Գիրքին մէջ, Աստուծոյ խօսքին մէջ շատ լաւ իմաստութեան մասին կը խօսի։ Ինչպէս է տարբերութիւնը, ի՞նչ է տարբերութիւնը աշխարհի իմաստութիւնը, երկրաւոր եւ earthly, երկրաւոր իմաստութիւնը եւ վերէն իմաստութիւնը։ Եթէ աղօթենք, եթէ փնտռենք վերին իմաստութիւնը, այս ուրիշ բոլոր բաները Աստուած մեզի պիտի տայ, քանի որ երբ վերին իմաստութիւնով կը վարուինք, շատ բաները, we avoid, կ'արգիլենք, որ այդ բաները, չար բաները պատահին։ Ու մի քանի համարները պիտի կարդամ Առակաց երրորդ գլուխը։ Որդեակ իմ, մի մոռնար իմ օրէնքս, հապա քու սիրտդ թող իմ պատուիրանքներս պահեն։ Վասն զի քեզի երկայն օրեր ու կենդանութեան տարիներ եւ յաջողութիւն պիտի աւելցնէ։ So, եթէ աշխարհը ըսէ, ամէն օր մարզանք ընէ, այս վիտամինները խմէ, ասիկա ընէ, դոկտորը գնա, Սուրբ Գիրքը ի՞նչ կ'ըսէ մեզի, like, եթէ Աստուծոյ օրէնքները պահենք, երկայն օրեր պիտի ունենանք եւ յաջողութիւն։ Ողորմութիւնն ու ճշմարտութիւնը թող քեզ չթողուն, զանոնք քու պարանոցիդ վրայ կապէ, քու սրտիդ տախտակին վրայ գրէ զանոնք։ Այն ատենը Աստուծոյ եւ մարդոց առջեւ շնորհք ու բարի համարում պիտի գտնես։ Ընկերութիւնները կ'ըսեն, ուրիշ մասին մի խորհիր, քու ուզածդ ըրէ, փորձէ ինքզինքը երեւնայ եւ յաջող պիտի ըլլայ։ Բայց Աստուծոյ խօսքը ուրիշ բան կ'ըլլայ։ Եթէ Աստուծոյ խօսքը փնտռել, ատիկա պիտի ունենաս։ Քու բոլոր սրտովդ Տէրոջը ապաւինէ եւ քու իմաստութեանդ մի վստահիր։ Եւ շատ անգամները մեր իմաստութիւնը կը վստահենք եւ okay, պիտի ընեմ ասիկա, շատ անգամներ երբեմն կը մոռնանք աղօթել, կը մոռնանք ինչ պիտի Աստուծոյ խօսքը, առաջնորդութիւնը խնդրել, եթէ բան մը պէտք է որոշումը պիտի ընենք։ Բայց կ'ըսէ, մի վստահիր քու իմաստութիւնը, քանի որ մեր իմաստութիւնը մեզի լաւ արդիւնքը պիտի չի բերէ, բայց Աստուծոյ քանէն իմաստութիւնը։ Քու բոլոր ճամբաներուդ մէջ զանիկա ճանչցիր ու անիկա քու շաւիղներդ պիտի ուղղէ։ Դուն քու աչքիդ առջեւ իմաստուն մի ըլլար, Տէրոջմէ վստահիր, Տէրոջմէ վախցիր ու չարութենէ ետ քաշուէ։ Ասիկա քու շիհերուդ առողջութիւն եւ քու ոսկորներուդ պարարտութիւն պիտի ըլլայ։ So, երբեմն կ'ըսեն fish oil խմէ, այս վիտամինը խմէ, որ ոսկորները լաւ ըլլայ, առողջ ըլլայ, բայց ասիկա կ'ըսէ, դուն քու աչքիդ առջեւ իմաստուն մի ըլլար, Տէրոջը վախցիր ու չարութենէն ետ քաշէ։ Երբ չարութենէն կը քաշուինք, այս չար բաներուն կը քաշուինք, healthy պիտի ըլլանք։ Քանի որ համար ալ կայ, եթէ նեղուած ես, եթէ մտահոգուած ես, ատիկա քու մարմինը ալ կ'ազդէ։ So, մեր վստահութիւնը Աստուծոյ դնենք։ Երանի այն մարդուն, որ իմաստութիւնը կը գտնէ, ու այն մարդուն, որ հանճար կը ստանայ։ Վասն զի անոր շահը արծաթի շահէն ահեկ է, ու անոր արդիւնքը զուտ ոսկիէն։ Հարստութիւն ալ կ'ըսէ հոս, աշխարհը կ'ըսէ invest your money in ոսկի կամ Bitcoin կամ ուրիշ բաներուն, եւ հոս կ'ըսէ, շահը արծաթի շահէն ահեկ է ու անոր արդիւնքները զուտ ոսկիէն, միշտ մատերիալը չէ, բայց հոգեւոր օրհնութիւնները կու տայ։ Անիկա գոհարներէն պատուական է եւ բոլոր ցանկալի բաները չեն կրնար անոր հաւասարիլ։ Անոր աջ ձեռքին մէջ օրերուն երկարութիւն եւ ձախ ձեռքին մէջ հարստութիւն ու փառք կայ։ Անոր ճամբաները հաճոյական ճամբաներ են եւ անոր բոլոր շաւիղները խաղաղութիւն են։ Խաղաղութիւն է բան մը, որ աշխարհը կը փորձէ, որ ձեւով մը, որ ունենայ։ Գնա, սպա մը գնա, meditate ըրէ, music մը դիր, գնա ճամբորդէ, տարբեր ձեւով աշխարհը մեզի կը փորձէ, որ ցցնել, որ խաղաղութիւն կրնաս ստանալ։ Բայց խաղաղութիւնը այս բաներէն մէջ չէ, խաղաղութիւնը Աստուծմէ կու գայ։ Եւ ես կրնամ վկայել, որ այս բոլոր վերջին ամիսները, որ այս բոլոր կրակները, բաները եղան, բան մը, որ չի կորսնցուցի, իմ ուրախութիւնս, my joy inside of me, իմ խաղաղութիւնը։ Դժուար պարագային մէջ դեռ խաղաղութիւն զգացի, քանի որ Աստուած, Յիսուս մեզի խաղաղութիւն կու տայ։ Այս խաղաղութիւնը, որ աշխարհը չի հասկնար։ Այս խաղաղութիւնը, որ ամէն մեր միտքէն վեր է, ես ալ չի հասկցայ այս վերջին ամիսներս, Աստուած ինչպէս այնքան խաղաղութիւն ունիմ, like, հիմա Ուրուգուայ ենք, յունուար, բոլորը պատահեցաւ, տունը պիտի վերադառնամ, տուն չկայ։ Բայց Աստուած ձեռքս բռնած է, ընտանիքիս ձեռքը բռնած է եւ մեզի առաջնորդեց, մեզի նոր տեղ մը դրեր է, ուրախ ենք, փառք Աստուծոյ, եւ կրնանք վկայել, որ Աստուած երբեք մեզի չի ձգեր։ Եւ այս խաղաղութիւնը, որ աշխարհը կը քարոզէ, կ'ըսէ, ասիկա ըրէ, ատիկա ըրէ, սուտ խաղաղութիւն է։ Միայն խաղաղութիւնը կը գտնանք, երբ Յիսուսը ունինք։ Անիկա իրեն յարողներուն կենաց ծառն է, ու զինք բռնողները երջանիկ, ուրախութիւն կու տայ։ So, խաղաղութիւն, երջանկութիւն, Տէրը իմաստութիւնով հիմնեց երկիրը եւ հանճարով հաստատեց երկինքը։ Որդեակ իմ, ասոնք քու աչքերուդ առջեւէն թող չերթան, իմաստութիւնն ու խոհեմութիւնն քովդ պահէ։ Եւ քու հոգիիդ կեանք ու քու պարանոցիդ զարդ թող ըլլայ։ Մեզի ալ գեղեցկացնէ, երբ վերէն իմաստութիւն ունին, քանի որ մեր կեանքը Յիսուսը կը reflect կ'ընէ, կը ցոլացնէ։ Ցոլացնէ։ Այն ատեն ճամբան ապահովութեան պիտի քալես։ So, խաղաղութիւն, երջանկութիւն, առողջութիւն, իմաստութիւն, ապահովութիւն, որ այս աշխարհը ապահովութիւն չի կայ, we feel sometimes unsafe, կը վախնանք, բայց Յիսուսով ապահովութիւն ալ կու տայ։ Եթէ պառկիս, պիտի չվախնաս, ու եթէ քնանաս, քունդ անուշ պիտի ըլլայ։ Քանի մարդիկ կ'ըսեն, չեմ կրնար պառկիլ, մտահոգուած եմ, ասիկա խմէ, մելաթոնին խմէ, ատիկա բան ընէ, բայց եթէ Աստուծմէ իմաստութիւն ունիս եւ եթէ իրեն կը փնտռես, Հանկարծահաս Վահէն, ողջ ալ ամբարիշտներուն կորուստէն ելք կայ։ Պիտի չի վախնանք, even like եթէ բոլորը կորսնցնենք, պիտի չի վախնանք, քանի որ գիտենք որուն կը վստահենք։ Եւ ինքը մեզի ամէն օր կը յայտնէ, ինքը մեզի կը սիրէ, մեզի ամօթով պիտի չի ձգէ, որ, like, չունենանք բաները, եւ ինքը մեզի կ'ապահովէ։ Վասն զի քու յոյսը Տէրը պիտի ըլլայ եւ քու ոտքդ պիտի պահէ, որպէս չի չփրկուի։ Իմաստունները փառք պիտի ժառանգեն, բայց յիմարները բարձրանալը անարգանք պիտի ըլլայ։ Սողոմոնը Սուրբ Գիրքին մէջ ի՞նչ ուզեց։ Աստուած իրեն եկաւ եւ ըսաւ, գիշերուան երազով եւ ըսաւ. «Բան մը խնդրէ, որ քեզի տամ»։ Սողոմոն ըսաւ. «Դուն քու ծառայիդ իմ հօրս Դաւիթին մեծ ողորմութիւն ըրիր, քանզի անիկա քու առջեւդ ճշմարտութեամբ, արդարութեամբ եւ ուղիղ սրտով քալեց։ Քեզի հանդէպ ու անոր այս մեծ ու ամուր սէրը պահեցիր եւ իր աթոռը նստող որդի մը տուիր անոր։ Ուստի քու ծառայիդ իմաստուն սիրտ տուր»։ Կրնայի ամէն ինչ խնդրել, քանի որ Աստուած ըսաւ. «Ինչ կ'ուզես, պիտի տամ»։ Եթէ Աստուած այսօր քեզի ըսէ. «Ինչ կ'ուզես, պիտի տամ», ի՞նչ պիտի ըսես։ Եւ Սողոմոն ըսաւ. «Իմաստութիւն սիրտ տուր, որպէսզի քու ժողովուրդը դատէ ու բարին ու չարը որոշէ, քանզի այս քու մեծ ժողովուրդը ո՞վ կրնայ դատել»։ Այս խօսքը, այսինքն՝ Սողոմոնին այս բանը խնդրելը, Տէրոջը աչքերուն հաճոյ երեւցաւ։ Աստուած անոր ըսաւ. «Որովհետեւ այս բանը խնդրեցիր, ու քեզի շատ օրեր չի խնդրեցիր, ու քեզի հարստութիւն չի խնդրեցիր, ու քու թշնամիներուն հոգին չի խնդրեցիր, հապա իրաւունքը իմանալու իմաստութիւն խնդրեցիր։ Ահա քու խօսքիդ պէս ըրի, քեզի իմաստութիւն պիտի տամ, եւ հանճարեղ սիրտ մը տուի, այնպէս որ քեզի առաջ քեզի պէս մէկը եղած իմաստուն պիտի չըլլայ»։ Նաեւ քու չի խնդրած, Աստուած ալ իր չի խնդրածը պիտի տայ։ Սողոմոն իմաստութիւն ուզեց, եւ Աստուած ալ իր չի խնդրածը տուաւ։ Ալ քեզի տուի թէ հարստութիւն եւ թէ փառք, այնպէս որ քու կեանքդ բոլոր օրերուն մէջ թագաւորներուն մէջ քեզի պէս մէկը պիտի չգտնուի։ So, իմաստութիւն ուզեց, Աստուած իրեն տուաւ, եւ իր չի խնդրածը տուաւ։ So, վստահինք Աստուծմէ, ինքը մեզի կը սիրէ եւ գիտէ ինչ կ'անցնի մեր կեանքին, եւ ինքը մեզի պիտի տայ ինչ որ պէտք ունինք։ Եւ այս համարները, որ Յասմիկ քոյրը կարդաց, ես շատ սիրեցի եւ սկսայ խորհիլ, like, աշխարհային իմաստութիւնը ինչ կը բերէ եւ երկնային իմաստութիւնը ինչ կը բերէ մեզի։ Եւ միտքս բան մը եկաւ, որ, գիտէք, այդ բանը կայ, որ պարտէզը կը մաքրեն, the blower։ Եւ ատիկա այս վերջերս ինծի կը խանգարէ, որ Աստուած մեզի նոր տեղ մը դրաւ, աղուոր, գեղեցիկ, կանաչութիւն կայ, հանդարտ ջուրերը կայ, ուրախ ենք, բայց common area, պարտէզ կայ, եւ պարտէզպանները կու գան այդ blower, եւ blow կ'ընեն։ So, չեն մաքրեր, blow կ'ընեն, աղտոտութիւնը ամէն ուրիշ տեղերը կու գայ։ So, տեսայ patio-ի վրայ, պարտէզպանը դուրս է, blow կ'ընէ, փոշիները մեր patio-ն կու գան։ Կամ նստած եմ օր մը, բարձր է dining area, so տղաս կը տեսնէ, որ պատուհանէն ասանկ բաները կը թռին։ Պարտէզպանները վարը blow կ'ընեն եւ այդ բոլոր կը փչեն։ Կը փչեն։ So չեն մաքրեր։ Իրենց միտքով, ատիկա compare կ'ընեն։ Մեր միտքով երբեմն, երբ մեր իմաստութիւնը կ'ընենք, կը խորհինք, որ լաւ բան կ'ընենք, բայց բոլոր շուրջերը, բոլոր բաները լաւ չեն երեւիր։ Եւ եթէ իմաստութիւնը խնդրենք Աստուծոյ, մեզի կու տայ։ So, երբ կ'աւլեն, Պրազիլ կ'աւլեն, blow չենք ըներ, կ'աւլեն, աղբը կ'առնենք եւ կը թափենք։ So մաքրեցինք, իրապէս մաքրեցինք։ Բայց երբ կը փչես, ամէն տեղ բաները կան։ Եւ այս վերին իմաստութիւնը, որ Յակոբոս 3-րդ գլուխը կ'ըսէ, so երկրաւոր իմաստութիւնը կ'ըսէ, դառնահաս կայ, հակառակութիւն կայ, երկրաւոր է, շնչաւոր է, դիւական է, ամէն ճամբաները։ So, ասիկա earthly wisdom, երկրաւոր իմաստութիւնը։ Բայց վերի իմաստութիւնը ի՞նչ կը բերէ։ Նախ սուրբ է, հաշտարար, հեզ, հլու, ողորմութիւնով ու բարի լեցուն, պտուղներով լեցուն, անկողմնակալ ու անկեղծ, խաղաղութիւն կ'ընէ, արդարութեան պտուղ կը բերէ։ So, սկսայ խորհիլ ատոր մասին։ Կ'ուզենք, որ վերէն իմաստութիւն ունենալ։ Ես հոն Պրազիլ, հայկական դպրոց ամէն օր Հայր մեր կ'ըսէինք եւ այդ աղօթք՝ իմաստութիւն տուր, Յիսուս, տուր ինծի իմաստութիւն։ Եւ ատիկա մեծաւ ամէն օր կ'ըսէինք, որ ես կ'ուզեմ այդ իմաստութիւն ունենալ, քանի որ երբ կը վարուիս, երբ շուրջիններուն հետ իմաստուն խօսքեր կու տաս, երբ կը փնտռես Յիսուսը եւ օրինակ կ'ըլլաս ուրիշներուն, լաւ բաներ պիտի քաղենք, խաղաղութիւն, ապահովութիւն, լաւ քունը, առողջութիւն, ամէն ինչ կարգի պիտի ըլլայ եւ 18-ը։ Արդարութեան պտուղը խաղաղութիւնով կը սերմանուի անոնց, որ խաղաղութիւն կ'ընեն։ Ատիկա ալ շատ ինծի կ'ազդէ, խաղաղութիւն կ'ընէ։ Եւ ամէն տարի բառ մը, բառ մը կ'ըսեմ, Աստուած, այս տարի ասիկա տուր ինծի, անցեալ տարի կ'ուզէի, like, ինծի օգնէ, որ ազդեցութիւն ունենամ ուրիշներուն կեանքին, impact ունենամ։ Այս տարի ինծի տուաւ խաղաղութիւն, կ'ուզեմ իմ խաղաղութիւնս պահել։ Community մէջ կ'ապրինք, եկեղեցի, դպրոց, եւ կ'ուզեմ խաղաղութիւն ունենալ բոլորին հետ։ Չեմ ուզեր problemներուն երթալ, բամբասանք ընել, եւ անգլերէնին բառը շատ կը սիրեմ, peacemakers։ Կ'ուզեմ peacemaker ըլլալ, խաղաղութեան ընողը ըլլալ, բայց ատիկա մենք պէտք է ունենանք Աստուծմէ իմաստութիւնը, երկնային իմաստութիւնը, ոչ թէ աշխարհային իմաստութիւնը։ Ուրիշ երկու բառերը, որ միտքս եկան այսօր, որ կը սիրեմ եւ կ'ուզեմ share ընել, լաւատես, կը սիրեմ այս բառը, որ երբ բան մը տեսնես, լաւ կողմը նայիլ։ Օ, փառք Աստուծոյ, ասիկա, գիտես, անցեալ կիրակի հոս եկան, մեզի լուր տուին, մենք worship պիտի ընենք, լոյս չկայ, power չկայ, instrumentները պիտի չի կրնան վարել։ So, ի՞նչ ըրին, բոլոր բաները հոն վարը, gym setup ըրինք։ Drum շալկեցին, դահակները, բոլոր բաները ըրին։ Եւ յետոյ լոյսը վերադարձաւ։ So, ժամանակը կայ, բոլոր բաները նորէն վեր տանեն։ Բայց յետոյ պաշտամունքին յետոյ երբ տունը կ'երթայինք, Վաչէին ըսի, ինչ ա որ բանը, even, like, եթէ լոյս չկայ, problem եղաւ, like, building, like, այս եկեղեցին building մէջ, դեռ, like, շատ ուրախ զգացի, քանի որ այդ ուրախութիւնը կայ, թաշխալա կայ, օ, ինչ պիտի ընենք, բոլորը իրարու կ'օգնէին, որ եւ ուրախութիւնով բաները կը շարժէին, որ եւ դրին հոս եւ կրցանք պաշտամունք ունենալ։ So, լաւատես ըլլանք, եթէ բան մը կայ, լաւ բաները տեսնենք, այս վերջին ամիսները, որ կրակներ եղաւ, դպրոց կորսնցուցինք, տուն կորսնցուցինք, օտոներ կորսնցուցինք, շատ լաւ բաներ տեսայ։ Like, մարդոց սրտով լաւ բաներ տեսայ, ինչպէս պատրաստ են օգնելու, ինչպէս պատրաստ են քեզի համար աղօթել, քեզի հրաւիրել, ինչպէս բարեկամութիւն, շատ աւելի բարեկամութիւն շինուեցաւ այդ պարագային մէջ։ So, լաւատես ըլլանք մեր կեանքին, լաւ բաներ տեսնենք։ Լաւատես, խաղաղութիւն ընող եւ ուրիշ բառը հիմա մոռցայ։ Peacemaker, խաղաղութիւն ընող, բարեխօսութիւն ընել, ատիկա կ'ուզէի։ Բարեխօս, բարեխօս է շուտով բան։ Բարեխօս։ So, բարեխօս ըլլանք։ Եթէ մէկուն լաւ բան մը տեսայ, ատիկա կրնաս ուրիշին երթալ եւ ըսել, բարեխօսութիւն ընենք, լաւ բաներ ըսեն ատոր մասին։ Մէկ Ջանինը կայ, որ շատ աղուոր ձայն կ'ընէ, եւ երբ մեր Bible study եկաւ երեքշաբթի, օ, ինչ աղուոր ձայն ունիս, մաման ըսաւ, դուն կարդա բոլոր բաները, քանի որ աղուոր է քու ձայնը լսել։ So, լաւ բաները տեսնենք ուրիշին եւ այդ բարեխօսութիւնը ընենք։ Ինչ որ տեսար, որ քոյր մը, եղբայր մը լաւ բան կրնանք ըսել։ So, խաղաղութիւն ընող, լաւատես ըլլանք մեր կեանքին եւ բարերախօսութիւն ալ ընենք։ Եւ այս բոլորը կարելի է, երբ մենք Յիսուս ունենք։ Եթէ մէկը, աշխարհի մէկը, որ Յիսուս չունի, կը փորձէ խաղաղութիւն ունենալ, դժուար պարագային մէջ պիտի չունենայ։ Եթէ չենք փնտռեր Յիսուսը, եթէ Աստուծոյ խօսքը չենք կարդանք, չենք աղօթեր, իմաստութիւն պիտի չըլլանք, բայց եթէ ամէն օր փնտռենք Յիսուսը, կարդանք իր խօսքը, եկեղեցի երթանք, գանք, ծառայենք, բարերախօսութիւն ընենք, լաւ բաներ ընենք, եւ Աստուած մեզի պիտի օգնէ, որ այս բոլոր բաները, որ աշխարհը մեզի ձեւով մը կը փորձէ, որ մեզի որ ունենանք, ասիկա ըրէ, ատիկա ըրէ, դեղ առնէ, մենք պիտի ունենանք փնտռելով երկնային իմաստութիւնը, խաղաղութիւն, երջանկութիւն, առողջութիւն, լաւ քունը, sweet, անուշ քունը պիտի տայ մեզի, պիտի տայ մեզի, որ չի վախնանք գէշ լուրերուն, եւ այս բոլորը կարելի է, երբ քու կեանքը Յիսուս տաս եւ վստահիս։ So, այսօր կ'ուզեմ, որ խորհիս ատոր մասին։ Բան մը կա՞յ կեանքին մէջ, որ area-ի մէջ, որ աւելի իմաստութիւն կայ, ընտանիքին, maybe յարաբերութիւն կամ եկեղեցի կամ թոռնիկներ մեծցնելու, զաւակներ, դիւրին չէ զաւակներ մեծցնել, դուք արդէն մեծցուցիք ձեր զաւակները։ Հիմա մեր կարգն է, երիտասարդ մամաները, որ այս աշխարհի մէջ մեծցնել մեր զաւակները, եւ մենք շատ իմաստութիւն պէտք ունենք։ Եւ կը խնդրեմ, որ մեզի համար աղօթեն, մեր բոլոր մամաները հոն դպրոցը, որ Աստուած մեզի իմաստութիւն տուր, որ կրնանք կրթել մեր զաւակները Աստուծոյ ճամբային մէջ։ Տէրը օրհնէ բոլորին։ Չեմ գիտեր, եթէ երկար խօսեցայ կամ կարճ խօսեցայ, ժամանակը չի նայեցայ։ Շատ էջերը կային, բայց կարծեմ թէ բոլորը ինչ որ Աստուած իմ սիրտը դրաւ, կրցայ ձեզի տալ։ Տէրը օրհնէ բոլորին եւ ամէն օր փնտռենք Աստուծոյ իմաստութիւնը։ Okay, ուրեմն fish oil, Bitcoin, melatonin, այս բաները ամէնը հոս գիտենք, չէ՞, մը կը խնդանք, որ քանի որ շատ լաւ գիտենք, ոսկի, հող, calcium, այս բոլորը լաւ գիտենք, բայց ասի աշխարհային է, ասի սուտ է, ասի մեզի իրարու դէմ լարելու եւ նախանձի, կռիւի, հակառակութեան, սուտ խօսելու կը մղէ։ Քիչ ելիք մը կ'օգնէ, յետոյ վնասը կը տեսնենք։ Սակայն վերին իմաստութիւնը նախ խաղաղարար է, յետոյ լաւատես է, յետոյ բարեխօսութեամբ լեցուն է, սիրելիներ։ Այս բաները չի մոռնանք։ Եւ ասի չի մոռնալու համար ամէն օր Աստուածաշունչը պէտք է կարդանք։ Ոչ թէ բազը բազը, երբեմն, երբ որ նեղի մէջ կ'իյնանք։ Աման, աման, Տէր Աստուած, ո՞ւր ես։ No, ամէն օր Աստուծոյ խօսքին մէջ ըլլանք, աճինք եւ մեծնանք։ Ով Տէր, տուր ինձ իմաստութիւն, վերին իմաստութիւն, զբարին գործել եւ խօսել առաջի քո ամենաժամ։ Պարապի չէ այս աղօթքները, սիրելիներ, որ մանկութենէն սորված ենք։ Տէրը տայ, որ ատիկա մեր ծուծին մէջը անցնելով մեզի դարձնէ այդ բարեխօսութիւն ընողը, այդ լաւատես, այդ խաղաղութեամբ, ուրախութեամբ, երջանկութեամբ լեցուն անձիքը, որ մարդիկ երբ որ մեզի զարնուին, մեզմէ դուրս այդ անուշ բաները թափին։ Ես ալ պէտք ունէի աս խօսքին, որովհետեւ լաւատեսութիւն, այդ լոյսը որ կորսուեցաւ եւ վար տարիք եւ վեր բերիք, ինծի, օ, մազերս պիտի տնկուէր եւ պիտի ասենք սխալ բաներ ըլլար, ինչ պիտի ըլլայ, ինչ պիտի ըլլայ մեզի։ No, լաւատես ըլլանք, ուրախ ըլլանք, երջանիկ ըլլանք Տէրոջմով։ Մեր մէջը լաւ բան մը չի գայ, բայց երբ որ Տէրոջը վերին իմաստութեան կը վստահինք, այդ լաւ բաները ամէն մեր մէջէն դուրս կ'ելլէ։ Հիմա ուրիշ մտահոգութիւն մը որ ես ունիմ, մենք Թիքեթ կը ծախենք, այսքան ճաշ կը պատրաստենք։ Յետոյ այդ օրը տապըլ մարդ կու գայ։ Պիտի աղօթենք հիմա, որ Տէրը այդ ճաշը, որ մենք պատրաստած ենք, թերեւս կիսուինք, որպէսզի տապըլ ըլլայ, որպէսզի ամէնուն բաւէ, ինչպէս Յիսուսի օրով 5000 հոգի եկան եւ աշակերտները ըսին. «Ա, ի՞նչ պիտի ընենք, որո՞ւ պիտի բաւէ մեր ճաշը»։ Յիսուս ըսաւ. «Նստեցուցէք, 50-50 նստեցուցէք», եւ աւելցաւ ճաշը։ Թող Տէրը այդպէս ընէ, որ մեր ալ ճաշը աւելնայ։ Հիմա, մեր սիրելիներս, մեր լումաները հաւաքենք։ Անին եւ Մարոն, մեր հաւատարիմ գանձապահուհիները, գան առջեւ եւ մեր լումաները մեզմէ առնեն, որպէսզի անոնք ալ Քրիստոսի փառքին եւ փրկութեան յառաջացման համար Կ'ուզեմ այս ըսել, որ ամէնքդ հրաւիրուած էք վարը, միասնաբար ուրախանալու եւ միասին ճաշելու, ձեզի համար պատրաստած է վարչակազմը Սրբուհի քրոջ այդ հաւերը, որ ես շատ կը սիրեմ, անիկա պատրաստած ենք եւ ուրախութեամբ միասին կրնանք ուտել։ Այնպէս որ մի վախնաք, եկէք, պիտի բաւէ մեզի համար ամէն բան։ Ես ալ պիտի չվախնամ։ Վերջին երգով եւ Քաթիային օրհնութեան աղօթքով այսօրուայ պատգամը եւ գեղեցիկ պաշտամունքը պիտի աւարտենք հոս, որպէսզի շարունակենք վարը խնջոյքով։ Հրամէ։ Thank you, by the way, գեղեցիկ էր շատ նուագը։ Ութերորդ երգով պիտի վերջացնենք մեր պաշտամունքը, երկու համար նստած, երրորդը ոտքի։ Իր թեւոց տակ ապահով ես կը կենամ, թէեւ գիշեր մտնէ, հովերն փչեն։ Վստահ եմ, թէ պիտ պահէ զիս յարաժամ, զի փրկած է զիս, զաւակն եմ իրեն։ Իր թեւոց տակ ապահով ես կը կենամ, թէեւ գիշեր մտնէ, հովերն փչեն։ Հայր, շնորհակալ եմ, որ քեզի փնտռեցինք, քու խօսքը լսեցինք, քեզի պաշտեցինք։ Շնորհակալ եմ այս առիթին համար, շնորհակալ եմ այս բոլոր պիտիները, որ այսօր եկան քու տան մէջ։ Կը խնդրեմ, որ ամէնուն կեանքը օրհնես, պահես, պաշտպանես, ինչ որ դժուարութիւն ունին, դուն կը հոգաս մեզի եւ կը խնդրեմ հիմա մեր հաղորդակցութեան ժամը հոն պահ։ Մեզի օգնէ, որ ինչ խօսինք, քու անունը փառք բերենք, օգնէ, որ իրարու քաջալերենք, իրարու ուրախացնենք եւ ճաշին ալ կը խնդրեմ, որ դուն մեզի բոլորին բաւեցնես եւ շնորհակալ եմ, որ այս խոհանոցը ալ ըրին, քու փառքին համար կը գործածենք եւ միասին ըլլանք եւ այսպէս, այս ձեւով քու ընտանիքը մեծնայ, Յիսուսի անունով, Յիսուսի անունով կը խնդրեմ, ամէն։ Ամէն։